dödögu so zamati khögu. Ba dödögu so zamati khögu, ba dödö zamati khögu so. Salah satu ba dödö adalah takut. Kedua. So niŵa'ögu khöra no pernah uŵa'ö manahai Yesu, ba da'ö ba gabölö Nama. Teka-teki itu kurang. Inilah kanan saya.